Ventilador de la marca Plastin, modelo PF120-120-38B-24, para conexión a 24 volts de corriente directa, con medidas de 120 por 120 por 38 milímetros de ancho. Maneja una frecuencia de operación de 50 a 60 Hz, maneja 2500 revoluciones por minuto, con una capacidad de 162 metros cúbicos por hora, y pueden llevar rejilla de protección como accesorio opcional con cuerpo y aspas de plástico. 4 orificios para su fácil instalación.